Yesu Kristo ritukeriga rigocha limo asomwaka nigo rikotwara use nigo rikubwata insekurwa obutuku bugukiera kitariki 25 cyakira umutinyo 12 emega Yesu kukagendrete Pope Leo 14 nigo aborire abantu ase ensengima batenene kisegi erubere kinsa gicyake ya 24 batige kisegi erikobeka omurembe bunenchira yemo yogosika okwiborwa kwa Yesu Kristo tumonyero umusekreto Vincent Monda uyo bwariganie robot yoroiga ase obwagari ritukeri ryesuguku gose noeri niga abakatoliki abange balimanyete ekero rikire nigo bagusangana bamwabo buneke manyerero gyokoro kyobwanchani into asentwe korengana n'ababwatani bekelisia kya katoliki nigo bagoteba ekyo nakyo kinga kyomotoria Yesu Kristo oyo obakwerete asomusaraba gwetere bibe byabo aiboletwe asaba katoliki elineri tukolya mogoko ense yonsi chingaki bagochengero koiborwa kwa Yesu ekero nainde bamuganyeta achiche elio abatorie koikabona iga ase bisasimiro byabo byonsi aya naro amang'ana manene agokwanerwa nigo babwata omochengo oyokoro kiabuna omotorie Yesu oiboirwe asaritari yabo enchenu nigo ekomekameka mbarabare iga enka nero enkeye nenchenu imeyaye abatagatifu bakumobekera amasabo omwana moke Yesu Kristo imeye nyombeye etugoye cyombe nabo igo chingondi chimugitirete Yesu korengana no Mosemione nigo akongigorere ngencho yo kwigia ereiga nigo akomanya buna Kristo oiboirwe asenka na koreta omoikomo chenu ase amate obwali obobonsi toroche nigo borengetobo chenu bakase chinkoro chito komenta nayo Yesu kagocha gose akoiborwa nigo acherte mwanya banto amone chingiti chonsi engencho ende obwamate gatia mwanya banto nabo igobire bitetanaine buna bogendere chinga kichonsi ekerayo agendrete nigo ekelisia katoliki ensengima wetera Pope Leo 14 gekobolia abantu bonsi barokyo obwanchani nabo igo babeka omorembe asaba mwabo amang'ana bagoteba omotore Yesu Kristo abarogetie na kubatigera. Eminenze, eccellenze e cari fratelli e sorelle, il Signore discende dal cielo e si abbassa verso di noi, come scriveva Bonhoeffer meditando sul mistero del Natale. Possa il Signore donarci questa sua stessa condiscendenza, la sua stessa compassione, il suo amore, perché ne diventiamo discepoli e testimoni ogni giorno. Auguro di cuore un santo Natale a tutti voi, che il Signore ci porti la sua luce e dia al mondo la pace. Vincent Monda, Ensoko TV, na kuganiriye no elinkia.